guys, hanya hai ojero video mas nampika tini YouTube nai khuluke dele nugo video viral hanya dia puna sana musungo keo kheba kaijak khalai po keo ke basa bara o tongoi manjak po kabasa ka buni dok po tongoi manjak tini o nugo kaisa video bujak mani koraino beri bodol log bai ebona sana musungo tangai nijini deha nasu sikon kenaro wanchugo mo haitong no tongo mo haike bujak tong norok saksa wanchu nai to mana ani deha na asal khamlo khiklainya ro sak sius tongo ang mo haitong tong khake ang dera nai tai singsani borok bai hunjak nai bujak nai tok nai siusi tong ke norok otong no tangai tong kaijak borok kaijak beri rok omo haitong tongan ke belai no saya norok ke belai no lasmi sisa bus haitong go ha bus haitong to sina rok kubun sola bai tong bai mo haike manjak tojak norok saksak wan chunai sini dok ho omsuk sung mo haitong sidra bai sung kasoi meya sereng bai meya sung otong sidra no ma kibinai norok saksak no wanchugani otong sidra bai norok kujugo kaimangla nongni bobi shot ro kasai mangla nongni usabati ro tam no serengai tai dok harok tam no serengai norok asuk boyeso mo haitong tong khangke debo tong sereba torbi to lobi to borok tam serengai wanchugo nai la norok hamya samubai jibono kono kaham nei nini sak no kaham khlai sam kaham khlai haike se nini jibono no kaham nang buibai